indegil. Butekum mon evenkil alinok donnaduk mendegadirem. Sunava so hegde emge bugaduk. So engesil soningel emge kon tuimadaduk. Aya ayultana ayavrium matau girkil. Mendegadir. Укадавгарат бегет кутучил. Страна Олонхо и люди Нюргуна, мы привезли вам с древней, гостеприимной земли, прекрасной реки Оленек. Огромный, теплый привет! Элюльде силүктәк, эләләбә катуктан баргавай буянда, ахун тәмтан Эхеха, идистин Эгарде. Добрый вечер, дорогие друзья и уважаемые гости. Мы, потомки коренных эвенков и северных якутов, приветствуем вас на благословенной земле, воспетой сильным духом и отважными поступками легендарных героев Великой Туймады. Обильно чудесами земля Оленёкская, суровая земля морозов и туманов, щедрая земля алмазов, земля Ирен Косуна, земля народных талантов. Начинаем творческий концерт народного творчества Оленёвского Винтийского национального района Республики Саха-Якутия. Созвездие талантов земли Оленёвской. Заслуженный коллектив Российской Федерации Эвенкийский национальный ансамбль «Оранчикан» представляет отрывок из этноспектакля «Любовь Яранги» из романа первого романиста, писателя, эвенкийского писателя Иннокентия Винокурова. О, времена, как бы быстротечный и незаметный, словно тихо журчащий родник в лесу, или осенний ветер в просторах тундры, меняется мир и народы. О, сколько времени прошло с тех пор, как достигли мои древние предки Туматы берегов Ледовитого океана. Как прекрасен в зимнюю пору белоснежный северный край с причудливо высокими горными утесами, выстроившимися вереницей по берегам горной реки Оленёк. Над вершинами высоких горных столбов сквозь снежную метель медленно, величаво поднимается огромное красное солнце, играя всеми цветами радуги, в хрустальных отблесках белого снега, и небо высокое, и синее, от ослепительной чистоты, окружающей первозданной северной природы. Для оленьих людей наступили трудные времена. Снятся сны нехорошие людям племени белого лебедя. Предстоит сражаться за свои исконные земли с воинами племени Белый Олень. Пришла пора испытать по законам предков Хасуна Магомедче. Народ племени Маятов Белая Лебедь отличается не только своей храбростью, стойким характером в бою, но и великой страстью в свободе. Племена Маятов переселили свет в этот прекрасный северный край, где человек чувствует себя свободным, полновластным хозяином земли.
племени моя, белая лебедь, предстояла не только беспощадная война ради сохранения территории земли, исконно принадлежащих их роду, но и ради защиты и сохранения своей самобытной культуры и древних обычаев наших предков.
Пастуемый прошел слух о том, что Магомед-Чек влюбился в прекрасную девушку Оранжика из племени Туманов. По обычаю оленьих людей устроили торжество с угощениями в честь рождения новой семьи в необъятных просторах родной тундры. Этот памятный каменный стол стоит до сих пор на левом берегу реки Тундры Койка, напоминая столетиями о любви прекрасной Оранжиган и Хасуна Магомед-Чек, и как символ согласия между племенами оленей людей. Народы, как и люди, теряют силу, стареют, погибают, затем вновь возрождаются в виде нового, молодого ростка древних предков. И они живут рядом с нами, принося радость, счастье всему человечеству.
танцевального хорового коллективу Оленевского Олимпийского национального района в этом году исполняется 50 лет. Поздравляем с юбилеем! 1980 жылларга Элен Бердүгер районнағы Сахалыры күреген Тосқолын Сурайбуд проегі Олаққа келдербет Надежда Прокопьевна Николаева. Элен Бердүгер Сахалыры фестивалін Терейге күз көмі болбуд айы саналақ, амарақ доғалақ, үте маны жамытын ақтан санан ағығын. Мария Акимованы, Владимир Захаровы, Галина Николаеваны, Василий Анисимовы, Станислав Семеновы, Николай Прокопьевы, Зоя Иванованы, Егор Акимовы. Күндір ғотыр, үрі фестиваля өлін бе үрдігер, 30 жыллақ юбилейынан үйрен күдін, үретін бәліқтері бастығы үрі фестивалін Кыланақ Кайылаға Елена Христофоровна Галамарева.
Serin jolu herkete öjüttara ehigini bu yokustu koraka kelen beyagıt küngütün kulturatın könderi hidinler hetergitten yüren turan ağarda dibit. Otu yediler dağını bihigi barı otu doydu ürüyorlarından ılına bu. Urukuttu seviyetka ağartta. Nondun bolmakta. Da tabalar büt bihene, cükabil büt bihene, kodum hulus büt, tuğundara büt, kodum mora büt. Barada onunla kohullar, ıllanar. Doktor, ımayın sübü bir külüver tuğak bol büt, biledenleri. Ürüye küne, Ukaz Tağız'da Aysen Sergeyevich Nikolayev bu yıl ili battağda. Değerli değilim. Çağolakı bilgi ürüyebit kızartırınay soğuktağı kiren karıs kalga onunla saydı soğuğa kiren. Bile ederge deri nar istirada nar bu saatabıl kör narı bulu hatta. Bihi doydu bu tuğunan eriyorlar. Bihi bu eyle kulakka juluntu tuğunan min ürediğini hittak bine bir gün öğrenmek Madirsa da kalıbını sanıyorum. Öyle öntetim. Ötüz ki dünya akta sana adaylıyorum. Min ürediğini hittak bine ölen yüreğin ürdüger diyen üreni İster sana akıllıdır. Nikolay Prokopyev. Ben öyle hittak bine, ölen dini hittak bine sanıyorum bu estirada bilini tutuğu eder. Sinir kanı. Öyle dini hittak bine min kuga akbar bin ömberhana var kirer. İyiliğine Hristofor'u. Bana var ya var. Bunun taştan baştaki üleğin konkursun kıyılağa. Kırtık dağını bir hükümlü kıtta bu ürü tuğugar. Vançahalı buha büyükü xanıstırı. Ürü oka ha taksırgar. Onu da kastanlık. Sodurdağı niye taksırdır? Körbüküt. Onun elinde Hristoforumdağa otodoydu kovun kıyıgar. Ürü hıdıgar. Deputatıgar. Bihim aklına tutar. Onu bu bakta. Yaratını kıtta ürebut sayda turdun, ürebut günüger, bihiriyorlar bu doğraya turdunlar. Встречаем артистку театра коренных малочисленных народов Севера, лауреата международных фестивалей «Сибирьку». Добрый вечер, дорогие мои земляки!
Уроженка Киргизского национального наследия Синика. Спасибо. В 1982 году выпускницей Института культуры города Улан-Удэ Надеждой Николаевой Семеновой создается при танцевальном хоровом коллективе детский танцевальный ансамбль «Аранчикан», неоднократный победитель республиканских, всероссийских, международных конкурсов. С тех пор прошло 40 лет. Поздравляем громкими аплодисментами коллектив Оленевского Олимпийского национального народного ансамбля «Аранчикан». С вами заслуженный коллектив Российской Федерации. И бессменного руководителя, основателя отличника просвещения РСФСР, почетного и заслуженного работника культуры Республики Саха-Якутия, начальника управления культуры Оленевского Олимпийского национального района Надежду Николаеву.
ayardılık, tırgılla, jollak tukuskay koretiler. Bugünkü kiyetin, ölen çıkay kaysuğuzların atın salgı istekti. Bilgin yörekete körsübün bilgi, after melodis. Tunlarım saskıta, günü bana tunlarım tuluğa. Gerektiz bıraksan keter, gerektiz bıraksan kahirder. Tuz patu ninayrum, tuz patu ninayrum. Ninayrum tatalım uyatam, ninayrum tatalım yerüder. İstemedim onu tutar, İstemedim onu buncar. Nin doyan sürem vardı her, nin doyan sürem yeğer. Tuz patu ninayrum, tuz patu ninayrum. Ninayrum tatalım uyatam, ninayrum tatalım yerüder. Tuz patu ninayrum, tuz patu ninayrum. Ninayrum tatalım uyatam, ninayrum tatalım yerüder. Вас поздравляет подполковник полиции МВД, солист возрастной группы народного ансамбля «Аранчика» Максим Амосов. Algız Serin Toman Itaçı, Respublika Melodistlerin Asosiyasyonu çilene, Respublika Trafikin Kayılağı, Saha Respublika'nın Yücele Alayı'nda, Türkmenler Gülenlere, Nikolay Burlaşov. Hey, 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 hey.
Как было обещано в программе, мы проводим маленькую викторину. Будет разыгрываться серебряная брошь и сережки от ювелирной компании «Уру». Так, у нас будет два вопроса. Сколько в этом году исполняется нашему району? Сколько лет? Кто узнали? Ағуын сәтті. Кем ағуын сәтті деді? Энчуга хатта. Ағуын алты деді. Зояда выдавна. Ағуын алты самышы. Так, ағуын алты состав. Жолдық манда бағылырды. Есть ли у нас люди, которым на сегодняшний день 86 лет? А он алтыға сақтығы барды, өлі районun ровесника. Христофор Павлович, манна краеведтар мәтәләр, 35 жыллақы тәлімдік боллағына, ауылын сәттер ұлықтан қамырған бұйыл ден, оларда бұғын сәттер. Ағуын сәтті састар. Ағуын сәтті састар жонды балырды. Прасковья Тарасовна, золотая брошь. Айна бомба. Доктор Удыстайран, ағырдайка берген бейт бөгі барды. Дәліндәті түрікті Прасковья Тарасовна өтекінде ғаспын. Әші түгіл доктор Удыстайран оғылда. Так, подвели на меня самый простой вопрос. Когда был образован Оленёкский район? А тут есть дата. Ким кашиди? Нет? Кашиди? О, mana? Кашиди где? 1 октября. Ким это? Ой, да баратты гитта. Әбі гитта. Золотые сережки. Дөрін көміш. Гитарға, қағайының ағырдәге яқайын. Сколько вопрос у нас? Тоқта қаяға дәттін еттім. Намаз бекелер. Әннәне еттіктерілер. Ооо. Анастасия Романовна әрбіләге яқында отыр. Так, халқы концерт күн. Қалғаны не? Поет Тамара Рязанская-Сергеева, обладатель гран-при 15-го фестиваля песни «Ленебе Үрдүгер». So
песни Элен Үрдігер. Для вас поет Валерьяна Новгородова, обладатель гран-при второй возрастной группы 21-го фестиваля песни Элен Үрдігер. Tuhan
играла в флейте «Эхо любви». Vassallar adıtlar. Eşe tügül Kukazbeklerin öğrenlidir bunu kömürler. Üyüster büt. O berek. Андрей Бушевей добротная берег от ювелирной компании УРУ. Он окса формала, нашей добротной, и он на сережкалар, он тавалар. Дәрі білген вопростар болған талақты кештебет. Таманна ғарықчанды бұтырына әмчекі вопростар болғықтар. Ғарықчанды бұл вопростар бұдың олаққа келдер біджандар. Білгенаттан келдер өйдіқтері ден әріне бет. Дәрі вопрос бұд. Дата и год наделения Оленёкского района статусом Эвенкийский национальный. 55-й. Дәрі? Ülkede her zoryadı выдавнаттан әйге кеттебет киіп алар кеттім. Атына бас. Дата и год наделения товарища. Внимательно слушайте. Дата и год. Дата. Год хәткәт тегет. Дата нужна. Kim etti? 12 октября ден. Kim etti dey? Кәлем анда.
Нахачи. Да. Bütün adaki Alaku ансамбль членов. Так, деп деген ойнауға қарысқау. Длина реки Оленек. Темірбелер бедері хотя бы приблизительно хамы чугаты кейді. Қасығыт? Кәтті онда? Оу, сыға. Бұл олар тасығатта. Бұл кім әттені? Әркетті кетті бұл әйге. Кәлі? Аға. Әйге. Екі дегенше 212 километр дауыттар. Тапталла қырышты. Изабелланы 90 ұстайының ағырдайға әқайын. Встречаем нашу землячку Сарбелану Карпову, обладателя Гран-при 22-го фестиваля песни Элене Үрдүген, первая вице-мисс республиканского студенческого конкурса «Мисс Сандара 2017». Бурными аплодисментами встречаем Тимура Корякина, обладателя Гран-при 26-го фестиваля песни «Элене Үрдүген». Сарсырға
günler unarım Ödük sirlerim ayılga Uğuktan nerilere kırayım Bilgin onu Sepserim kılım melikten Ünür argadı bilgin Tükedir olduğun gülümden Bundaran yüreğine Yürüdükten yürüdüm kayalarda Dava kırdı talıma davahıtta Bile bildiğini canlarında Tükebilir olduğun gülümden Bundaran bürününe numayya Öbürgelerini silen üren kolu Hayduta Kodu sirin elelim Yüreklere tokardi Dalbardi nari Çekti ceren bilcettulli Tunnet mitnil tegelidi Yüren kosuna gorupti tunnedu Dere masallah Bildiğinler takut Bitirin nevatan halgıvut Bilgin adın oktara 2 bracelet Birin kömüşler Уру ювелирная компания У меня бире женская Бире мужской Онырык добротный Чайбай birin kömüş изделиялар дағыттыр Дәрі вопростар бұд Мне простой вопростар Общая площадь Оленевского района. Ай. Браво, мама. Вот кас еді? 318 где-то. Постепенно манна медиалар олар. О, жолақан. Ол әтілер, зауыл кенетті дейді. Кем әтті дейді? Деді ғаттыр. Онара бейістімітті бұлақ кемеренді ғаныр бұл қойлар, ұзы тақса қостылар, наға деп көрді, тоқ болды дейді. Олды олар
Серьезно, однако это и доктор постоянно. Ағарда, сені. Так, он где-то хеккер испыт. Мужской браслет. Он мужской халат дейті болғанына, агытча әттен басығында халат вопрос болар. Он курдук, в каком году был учрежден День оленевского табунка? Тюменде 21 день. Олжек елінде. Ольга Потаповна. Тоқсан ұтыстарынан әтілетейін. Ольга Потаповна. Олғырдың бүкілістер бұтын әні олғырақтар бағыттыр. Бүкілістер бұтын дейеқа, әйеқаға, анаға, дегеге бағылық бұт ұлыстық бағылыға Лена Степановна Иванова. Тоқсан ұтыстарынан маққан әрқайын қаластар. Вас поздравляют выпускники детского танцевального олимпийского ансамбля «Долбар», художественный руководитель, почетный работник воспитания и просвещения Российской Федерации, отличник образования Республики Саха-Якутия Анна Юмшанова.
встречаем вокальное трио Миргуяна Игнатьева, Татьяна Миронова, Тамара Павлова. Песней «Тунне». Amici, biracci, amici, Bagama, Hilama, Chulama, Dulacha, Hilama, Darbachi, Ola, Chichiachi, Gayuchi, Dunne, Ayama, Dunne, Ayabi, Dunne, Budi, Dunne, Oh, Dunne, Ayama, Dunne, Ayabi, Dunne, Budi, Dunne, Oh. Soia, cuciana dereci, tanne iukeli, iukeli, amici tu, iukeli, muduti, unani ukuni, noi, dunne, ayama dunne, ayabi dunne, kudi dunne, oh, dunne, ayama dunne, ayabi dunne, kudi dunne, oh. Встречаем хор, гимн Оленюкского Эвенкийского национального района.
На сцену приглашаем главу муниципального района Оленевский и Венкийский национальный район Лену Степановну Иванову. Күнді болақтар бұд, күнді өлжіттар. Басытан тұран мен исүрек біттен бүйіңі кәнсер күтілақтарыттан, атыттан мақтаны мәде бұл жора кейай келен бейіні күтті бейіге өрі бүтін өлестібіткетіге мақта болды. Сынаға менің өбектің бағамын бұл бүгінгі тәрәхіннер олық сүрін кейгілері Надежда Прокопьевна Николаева, культура управлениетін начальника доғыттыр бағалыста сena кәнегердер тоқ бар бүгін бұл сүйбік көппіт жаннар бұд барыбыд тақсабыд Василиса Васильевна, Ульяна Васильевна, Сардана Христофоровна, барыбыт олық әттәрбәк қағыт кем едіне олар орой. Бүгінгі тәрәхіңі күтті бұд жанларға. Тәрі түрген Владислав Васильевич, ведущийдер бұд қанна бағлары. Даяна, вот, тақсанин, Светлана Михайловна. Күнді бейді жылақтар бұд. Бейге бұл 16 чығылардан кем хөміл өтінен, кем удачнайтан вертолетынан келем баран автобуғынан тоғылдан тақса кейі келеммет, бұл бүгінгі жоры кейхіне ейқа бәләқ құрдық ұнны бұл. Бұл 5 yıl бастақы күнігер бейге оғылар бұд долбар Увожа залга әме полный концерт омаруға бағалыста көрдігемете оғылыр бұтын өйен маннықшы көптіқті күттарғытығар ол хасыңғытығар государственный вокальный ансамбль залатығар бейге тақсани әдер сұлыс бұд, бейге ол бұд Тимур Каякин сольный бастақы қоланы отыр концертта оны доғаттар 300-400 чыллаға бақалдымық болар. Бей олымна ұлыс бұд хаңа этнокомплекс тұтан сақатерін әбенкейлерігер бәләқ құрдық уна бұд. Онан енден жонар бұд әтеғін барым. Доғыттық әліңде қариялақ, өлі, Жукускай голорор оғылы доғыттар бұд аға хастақтырныр барығытығар ис сүрек біттен мақтана бұд бүгін әйге самай просто бұ жон барыта астаналар концертін оны тәрәхіндерін көрдерді. Вы самые крутые, самые смелые, самые. Әйеға уруй айқа болды. Молодцы, Каспий, Дикий, Максима Косақта тағалан, хамай әдеттенлер бұтығарды барығыт әйге олық просто деңнәп өләнлер олағы. Молодцы. Мақтал болын. Надежда Прокопьевнаға кені команда тығар уруй айқа болды. Для вас поет Айлен Васильев, обладатель премии гитарной песни 2014 «Мини Олимпи». Встречайте! Sarı sürüdük
Низкий поклон вам, тем, кто любит и ценит искусство, те, кто всегда с молодой душой, и те, кто верит в настоящую дружбу. Жол соргу ташкойтун, айхал уру еңердештин. Sargıcalı argıstasın, veri güdü yüksedin, uruy tuz kubolun,